gua tingyibe ge, nang Tingwang ze I num le lau, I gua ting ge I num le lau, chuna pe hi de lei. Naimik pe hi na wang de lei. Naimik pe hi na wang de lei. Keringting wai mui da. Keringting wai mui da. Keyibe ringting leine ntua gu de lei. Keyibe ringting leine ntua gu de lei. Keyibe ning ri ting ge. Keyibe ning ri ting ge. Ning rapeu tâtew lau. Ning rapeu tâtew lau. Nang lu bam lei ge sa, yeuliangme pei hai ze. Ram gut ibe ram dau lang lei. Ram gut ibe ram dau lang lei. Naimik du keu dai ma, mâ gua leine gui ma. Keu dai ma, mâ gua leine gui ma. Yilangbe kesak nam di ge ze. Kesak nam di ge ze. Naimik du keu dai ma, mâ gua leine gui ma. Naimik du keu dai ma, mâ gua leine gui ma. Kanumbe leine mik ne. Kanumbe leine mik ne rapeu ze. Yilangbe kesak nam di ge ze. Kesak nam di ge ze. Eikam suabe sau de. Abraham ning ta da. Abraham ning ta da. Kedei hereube ba dezai. Kedei hereube ba dezai. Abraham mi ga du. Abraham mai mi ga du. Arabe nui ngau lu dezai. Arabe nui ngau lu dezai. Tingkai rama kedei ze. Tingkai rama kedei ze. Aidau ne sige sang ra lau. Aidau ne sige sang ra. Tinggîm Zion ram ge. Tinggîm Zion ram ge. Kedeibe ze rimba lu ze. Kedeibe ze rimba lu. I tat ra tinggîm ge. I tat ra tinggîm ge. Kedei hereube ga dezai. Kedei hereube ga dezai. Abraham mi ga du. Abraham mai mi ga du. Arabe nui ngau lu dezai. Arabe nui ngau lu dezai. Tingkai rama kedei ze. Tingkai rama kedei ze. 3 John 4 ge cheu ze rau ze lamui lei. Aname ne samsang ge sui bambe rasam I seube ge chipau peirei a hangge a sui I dai sua ra ga de lei, cheu ze rasam kine rang lei. Kedei peirei sie ge anui pie dezaine, mi name ka'nchuibe ki kelak acheube ge hepui hepeu tewme ne penui sui yibe, hebe sara ga ze laleu leibe I a num lei. Cheu le cheu lei, ngau le ngau pat lei. Mi name kezi keleu lia, hedege mipui mipeu tewme ne ze kareu de lei. Zekeu lak ta, mi name hangge ning tinggeu ai da, a gum ram lei ze pat de lei. Pui mipeu du tewreu de lei. Kane leu zu, mi name ne ’nchuibe luage, mipui mipeu lei ze, penui sui yi, penui lung le hereu ma, penui du le tew hereu ma, yibe ngia ze, penui sui yi de lei, cheu ze rasam ne rang lei. Aize anui ne herui sie ge anui ne ning wang dezaine, anui ze Hera na kam de lei. Anui ne Hera sui tew ’ntha ra dizai â ne, ka Hera sam ne rang di gum ze, a name ramme ne samsang ge sui ze bam la lei be ze, aipau peirei sua a sui yibe ga de lei. Hera ne lu nei lang ba ne, nang I samsang ge anui sakbe ze, aipau peirei Hera ne pe sui yibe ga de lei, cheu ze rang lei. Samsang de kau se, ka'nzeibe ge anui tat che la mei. Ka'nzeibe anui sa ze la mei, ka'nzeibe ge anui lung ze la mei, ka'nzeibe ge anui tew ze tat ze bam mei, ka'nzeibe ge anui pie ze bam mei. Airamme leine ze, nang ne, i ne, nemai, ka'nzeibe ge anui sui bam di zai ne, aipau peireige Hera pe suiyibe ga de lei, cheu ze rang lei. Pau ne pe sui lang de lei, cheu ze rang lei. Nemai anui kedeiperei ge lungbe ge, anui hangge pei gaibe kena lam mi lei. Hera sam kie ne Deuteronomy ge anui pie de zai ngau lei. Pie la lau, nemai i ne ningnui suage hingnam benai tesiang ze i ne pei lei nui. Aize nangnui gu, nang gu own choice, nang ne keda lu lau, i ne pei ra ma. Nang ne hingnam ze lu ra mei, kane leu su nang ne kadeset pei de Bible rau ga, heu leu du tesiang. Nang ne tesiang ze lu ra mei, nang ne hingnam ze lu lau. Aize â ne nang ne keda lu lau, ze ze lei. Nemai anui neke tew ze lunghangbe ge, anui ne hingnam pui ge lung lei di ze â ne, anui Hera sam ’nzai ze, Hera ne luneibe de kau mei de ze, anui ’nzai ze anui tew ra la lau lei. Anui ne lungbe ge anui gu samsa, anui gu samsa, anui tâtew, anui telung aize, anui gu personality ze main de lei. Anui gu nang ringting ge, a ringting ge, Khrista yibe ze liapat ngam de lei ze ne anui ze, ziemmena kibe hangkat anui haimena chang de lei. Kane leu su anui ringting gene ziemmena ngau lu ze, aza, anui ringting gene ngau lu ze, penui mik ngau ’nzie wang mak kaibe, airamme leine zane anui puiki tai mau dibe, kesiabe ge anui tew ze tat ze bam kau de lei. Namai anui matured gen ta dibe kau nia da. Deipau ne i mei, deipau ne sia mei, deipau ne ka'nzeibe mei, deipau ne ka'ngkuibe mei. Aize â ne anui gu choice se, anui ne kakeda rabe gau se. Ka'ngkuibe tew ze bam di na, Hera sam kie sai sui na, anui tesiangpui ge anui tat ze bam kau de lei. Kane leu su nemai nang anai ne, kedeiperei sia ze bam leu su, i ze bam leu su, nang anai ne, ka'nzeibe sam ze, keyibe sam ze, anai ne pung lu ze, keyibe sam sa bam di zai na. Anai ne, keyibe tâ ze, anai ne kedeiperei ge sia ze bam leu su, anai ne keyibe tâ ze tew ze bam di zai na. Kedeiperei a kelak keleu lia ze bam leu su du, anai ne Christian ki kelak gu character ze, anai ne liapat bam di zai na. Aize, Hera ne aname ka'nzeibe ge tat la de lei, de ze, aize, Hera ne anui peireige, pe sui langbe de lei. Aize Hera sam kie ne anui ngau lu de lei. Jisu kezui gene ring ra la lei. Jisu kezui gene ring ra la lei. Hera tau gaibe bam sai dai ra ma. Hera tau gaibe bam sai dai ra ma. Kedei ga di sede ga dai ra ma. Kedei ga di sede ga dai ra ma. Tew resi lau anui lungsui hangge. Tew resi lau anui lungsui hangge. Peize ga lau ’nda lung leine ze. Peize ga lau ’nda lung leine ze. I ne lungwang ze I bam ra hang. I ne lungwang ze I bam ra hang. Chi heram yibe ge I wang ra hang. Chi heram yibe ge I wang ra hang. Sunday worship lei lu ze, nani hang nai la de lei. Church gene kilometer 4 ria, pine ke bei de.